ʻAe, aloha nō kākou e nā hoa o ka ʻōlelo makamae o ka ʻāina nei. Mai nā leo kani leʻa o ka poʻe kamaliʻi, a i nā leo kani hone o ka poʻe kūpuna, pū nō me kākou pākahi a pau o waena nei. Aloha nō. Eia kākou, a pili hoʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo wau hoʻi kēia ʻo Puakea. A ʻo Hauʻoli kēia. Inā ua ʻā kāu ipu. Ia ua hemo ʻia kēia uē a kala mai. ʻAe, ʻo Hauʻoli kēia. Aia ʻo Tutilani ma Kauaʻi. ʻAe, aloha e Tuti. Aloha e Tuti, manaʻolana wau hiki iā ʻoe ke lohe i kēia. ʻAe. A inā ʻaʻale, hiki iā māua ke wehewehe aku iā ʻoe he aha ka hana. ʻAe, holomua ana. Haʻo nui māua iā ʻoe. ʻAe. ʻEā, a maikaʻi ka manaʻo i ʻaneʻi. A he hoa kipa hoʻi ko kāua kēia pō e hauʻoli. ʻAe, ʻo wai lā? A hauʻoli au i ka launa ʻana. Mahalo i ka hoa kipa. Hoʻēmi wau i kēia. ʻAe, ʻano pōkole wau. E hoʻoneʻe wau i kēia kamaliʻi ma ʻaneʻi. He mau hoa kipa paha, akā kēia mau kamaliʻi ua paʻa ka leo, he mau mau iʻa hāmau leo nō lāua. He ʻōlepe hoʻi kēia i kēia pō. ʻŌlepe. Ua kipa hoʻi nā keiki a ka haku ma ʻaneʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Hale Haku a me kona kaikuahine, a aia lāua e noho mū nei. Akā, he hoa kipa hoʻi ko kākou kēia pō, ʻano pōkole kona ʻano, eia naʻe, nui kona aloha. Hiki ke, ke hoʻolauna iā ʻoe? Aloha nō kākou, ʻo Malia Malemai koʻu inoa. Uh, he kumu au i ke kulanui kēia manawa ma ke kula Kauwela. Aloha i kaʻu mau haumāna e hoʻolohe nei. Um, a i ka wā ma mua, he poʻo wau no ka lāhui Hawaiʻi. Akā naʻe, e haʻalele ana wau a hele i, i Maui. E, no ke aha ʻoe hele ai i Maui? Uh, e lilo ana wau i kumu kaiapuni no ka papa ʻelua ʻekolu. Uh, ʻano haʻalulu wau i kēia manawa, akā. He ʻoihana hou kēlā nou, ʻeā? ʻAe. ʻO ia ke kumu. Eia naʻe, he mea he koʻikoʻi kēlā hana. ʻAe, ʻae. A nele hoʻi ʻo Maui, ʻeā, i nā kumu. Oh, nele nā, nā, nā kula a pau. ʻAe, pololei. No laila, ua lohe wau ua hauʻoli loa lākou i, i kou ʻae ʻana iā lākou. ʻAe, ke kali nei o Kauaʻi, kekahi kumu. ʻO E ia. hui pū ʻia paha i ka papa ʻekahi ʻelua, i kuʻu manaʻo. ʻO ia, ʻo ma lalo o Pua. Pua, well, ʻae. ʻO ia. Um, well, eia lā. Pono wau e wehewehe kēia mau makahiki, hoʻokahi makahiki wale nō kēia noho pū ʻana o kāua. Oh, ʻae, hoʻokahi, hoʻokahi makahiki. Me he mea lā ua noho pū kāua no ka wā lōʻihi loa. Um, ua noho māua i koʻu keʻena, ua ʻae wau iā Malia e hele mai a noho pū me aʻu ma ke kulanui, no ka mea he kumu ʻo ia ma laila. Ua ʻoluʻolu hoʻi ka noho pū ʻana. E haʻo nui ana au iā ʻoe. ʻO wau pū. ʻEā, hele mai ʻoe. ʻEā. Um, akā, kahi kumuhana o kēia pō, ʻo ia hoʻi kēlā hana ma ka lāhui Hawaiʻi. Ua manaʻo māua e kamaʻilio pili ana i kēlā, kēlā hui. ʻAe. He hui nō ia, ʻeā? ʻAe, he, he hui maoli nō. ʻAe. Hiki ke wehewehe mai pili ana i ka lāhui Hawaiʻi ka inoa ponoʻī, ʻeā? ʻAe, ʻo ia nō ka inoa. A ua hoʻokumu ʻia i ka makahiki 87. ʻEā, akahele e ka poʻe ʻōlepe. Ma hope o ka hana o ka Native Hawaiian Task Force. Aia. ʻAe, a ua hui pū 250 mau kānaka Hawaiʻi. ʻEā. A ua hoʻokumu ʻia ka ke kānāwai nui o ka lāhui Hawaiʻi. ʻO ia ka mea. Ke kumu kānāwai? ʻAe. ʻEā. Ka mea nui, ma, um, ka, ka mua. ʻAe. No ka lāhui Hawaiʻi. A laila, i ʻelua mau makahiki aku nei, ua hoʻololi ʻia paha i, i ka makemake o nā kānaka ʻAe, o nā lālā o ka lāhui Hawaiʻi. Ua mālama ʻia kahi ʻaha ʻōlelo paha, ʻeā? ʻAe. Um, a ʻelua mau makahiki aku nei, well, ʻaʻole ʻelua, uh, i ka makahiki, um, 90, 90. ʻEā, no laila I kēlā makahiki. Pepeluali, ʻae. A, ʻae. Ua kohu, koho ʻia nā. Nā kiaʻāina? Nā kiaʻāina, um, nā poʻo o nā, nā moku a pau. ʻEā. Um, e nā lālā. o ka lāhui Hawaiʻi. ʻEhia lālā o ka ʻahahui, ʻoe, ka lāhui Hawaiʻi i kēlā manawa? I kēlā manawa, um, 7,000 paha. Akā, i kēia manawa, ua nui. Um. ʻEhia i kēia manawa? Iwaha, 9,000 paha. 9,000. ʻAe. A, ʻo kēia hui, he hui e ʻimi ana i ke kūʻokoʻa o Hawaiʻi, o ka poʻe Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. Akā, ʻaʻole pono ʻoe e, um, ʻaʻole he Hawaiʻi wale nō, no nā kānaka Hawaiʻi wale nō. Oh, e wehewehe mai, ʻeā. Inā ʻaʻole ʻoe he Hawaiʻi, hiki iā ʻoe ke lilo i lālā a hōʻike i kou kākoʻo i nā poʻe Hawaiʻi. ʻAe. Um, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke koho balota, akā, no nā poʻe Hawaiʻi kēlā hana. Kēlā māhele, ʻeā. ʻAe. So, ʻano like me ke aupuni ma lalo o Kalākaua mā, ua hiki i ka poʻe o waho mai ke lilo i, he aha lā, makaʻāinana o ka ʻāina nei. ʻAe. Ua, ua loaʻa iā lākou ke koho paloka inā kākau lākou he wahi ʻōlelo, you know, he makaʻāinana wau no kēia ʻāina, kākoʻo wau ka, ke aupuni nei. But, kēia mua aku, loaʻa paha ke koho i ka poʻe a pau ma lalo o ka lāhui Hawaiʻi? Um, well, ʻaʻole i kēia manawa. ʻEa, kēia manawa no ka Hawaiʻi wale nō. ʻAe. ʻEa. Akā, hiki ke lilo hou, ʻaʻole wau ʻike, no ka mea. Aia nō, na ka Hawaiʻi e koho, ʻeā? ʻAe. A ʻo ia ka mea nui. ʻAe. ʻEa, na lākou e hoʻoholo, he aha ka pahuhopu, he aha ka. Ka mea nui, ka um, hope pahu, pahu hope, ka lua. Aia ʻelua huaʻōlelo, pahu hopu, pahu hope. A kohu like ka manaʻo o goal. ʻAe. ʻEa, ka, ka manaʻo, ka mea i makemake ʻia. ʻAe. Ka, e hoʻihoʻi ke ea i ka poʻe Hawaiʻi. ʻEa. No ka mea, i kēia mau lā, ʻaʻohe koho no kekahi mau kanaka Hawaiʻi. ʻEa. Pono lākou e noho, noho ma kahakai, no ka mea, ʻaʻohe hale. Ke kali nei lākou no ka ʻāina, ʻEa. ka ʻano lohi ke, ke aupuni. Oh, pehea lā, ua, ua kākoʻo anei, ua, ua hoʻāʻo ʻo ka lāhui Hawaiʻi e hana pili ana i kēlā ʻāina hoʻopulapula, ʻo ia hoʻi homestead? ʻAe, well, nui ka hana no ka lāhui Hawaiʻi. Oh, e wehewehe mai ke ʻoluʻolu. ʻO kēia ʻaha, ʻaha ʻōlelo ke aupuni, ʻEa. kēia, kēia um, ʻahaʻōlelo aku nei, ua hele mākou a kūkākūkā a hōʻike i ka paipai ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mea he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, a kekahi mau pila aʻe no ka ʻāina pulapula, no ka mea, ua pono ke kiaʻāina ʻo John Waiheʻe e hoʻoponopono i ka pilikia. Me ka ʻāina hoʻopulapula. ʻAe. Akā naʻe, ʻaʻole wau ʻike i ka hopena o kēlā. ʻAʻohe hopena, ʻaʻohe. ʻAʻole hoʻokō ʻia i kēia manawa. ʻAe, ʻae, aia kekahi puke, akā ʻaʻohe hana. He waiwai nō ka puke eia naʻe. ʻAe. Inā mau nō ke kakali ʻana i ka ʻāina, he pilikia paha. ʻEa. ʻAe. Um, ka mea nui no kēia manawa no ka lāhui Hawaiʻi, e hoʻolaha e pili ana ka lāhui Hawaiʻi, e pili ana ka huaʻōlelo ʻo sovereignty, no ka mea, manaʻo nā kanaka aʻe, nā kanaka Hawaiʻi a me ka poʻe malihini paha. ʻEa. Oh. Hoʻoikaika i kou leo. Okay, uh, ʻAe, nā, mahalo. ua ʻōlelo mai ʻoe, nā kanaka Hawaiʻi a me Nā nā. kanaka Hawaiʻi a me nā kanaka e noho ma ʻaneʻi, ma Hawaiʻi nei. ʻEa. No ka mea, manaʻo, manaʻo nā, nā kanaka aʻe e kīpeku ʻia paha inā hoʻo. Inā loaʻa ka sovereignty i ka poʻe Hawaiʻi. Hawaiʻi, ʻae, pono lākou e haʻalele, akā ʻaʻole hiki hana, ke hana pēlā. E, ʻaʻole kēlā ka pahuhopu o ka, ka lāhui Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe, ʻaʻole loa. Makemake mākou e, e hoʻonoho nā kanaka Hawaiʻi me ka hale ʻole. ʻAe, inā ʻaʻohe hale, nele lākou i wahi ʻāina e noho. ʻAe, ʻae. Um, he aha hou aʻe? Well, i kēia manawa, ke hoʻāʻo nei mākou e hoʻolaha. ʻO ia ke kumu aia wau i ʻaneʻi kekahi. ʻEa, e wehewehe mai i ka manaʻo o kēia kūʻokoʻa. ʻAe, ʻano ʻokoʻa kēia kekahi. Um, makemake mākou i ke kūlana e like me ka. nā ʻIlikini ma ʻAmelika. ʻEā. Um, no ka mea, uh, hiki iā, hiki iā mākou ke kamaʻilio me ke, ka Me ka poʻe poʻo. Poʻo, ʻae. Uh, akā ʻaʻole kaʻawale. ʻEā. Kapa ʻia he aupuni o loko. ʻAe. ʻEā. Oh, e, e. He aupuni o loko o kekahi aupuni. ʻAe. No laila, e mau ana ka, ke aupuni o ʻAmelika, e mau ana ke aupuni o ka mokuʻāina o Hawaiʻi, ʻAe. a aia ana ke aupuni Hawaiʻi ma loko. ʻAe. Me. ʻO ia nō. Okay. ʻAe. No ka mea, makemake kekahi mau hui aʻe e, e kaʻawale. E kū kaʻawale mai Kū nā, kaʻawale, ʻeā. ʻae. A nui ka ʻāina no ka poʻe Hawaiʻi. Inā heluhelu ʻoe i nā kānāwai. ʻEā. I, well, wahi a mākou, um, hapa, hapalua o ka ʻāina aupuni no ka poʻe Hawaiʻi. A ka hapa aʻe no ka poʻe, poʻe No ke aupuni. No ke aupuni, ʻae. ʻEā, no ke aupuni o ka mokuʻāina. A me ka, ke aupuni pekelala paha. Oh, e. ʻEā. Ua, ma muli o kēlā ʻāina lei aliʻi, ʻeā? Mm. ʻO ia ke kumu e koi nei ka poʻe ka lāhui Hawaiʻi i kēlā ʻāina, kēlā ʻāina lei aliʻi, ʻo ia Crown Lands, ʻAe. ʻeā? Mm, well, no kēlā kekahi, akā, inā heluhelu ʻoe i ke kānāwai, ʻike ʻoe aia ʻelua mau hui no, no kēlā ʻāina, no ka poʻe Hawaiʻi. Ua kākau ʻia no ka poʻe Hawaiʻi a me no ke, ke aupuni. ʻEā. Eia naʻe, ʻaʻole hoʻokō ʻia kēlā kānāwai, ʻeā? Mm, hoʻokō ʻia ma ka ʻaoʻao o OHA. Wahi a lākou, hapalima. Akā, ʻokoʻa ke manaʻo paha, ʻaʻole wau ʻike. No ke aupuni, manaʻo lākou, aia ʻelima mau, ʻelima mau kumu. No laila, no ka poʻe Hawaiʻi, he hapalima no ka poʻe Hawaiʻi. And ʻo wai ia mau kumu, wahi a ke aupuni, ʻo ka Hawaiʻi? Ka Hawaiʻi, um, no nā pāka. ʻEā. No nā ku, nā kula. ʻAe. Nā, um, nā alanui. ʻEā. Um, poina iaʻu ke kumu ʻelima. No nā aupuni paha, Oh, ke ia aupuni paha. kalana, a kalana kūlanakauhale, ʻo ia ʻAe. City and County, ʻO ia a paha. me mokuʻāina. ʻAe. No ka mea, mamake, you know, mamake nā hale a kēlā ʻano mea no nā ʻAe. keʻena aupuni. A kapa ʻia kēia ʻāina, um, 5F Lands. Ah, ʻo ia ka, ka ʻAe. inoa o kēia ʻāina. ʻAe. A no laila, wahi a ke aupuni, he māhele ka He Hawaiʻi, māhele, ʻae. like me nā pāka. Pono e mālama i nā pāka, pono e kala mai, hoʻohenehene wale au. Akā, yeah. Ua ʻike wau iā Hauʻoli e hele ʻeʻepa nei ma muli o kona kua ʻeha kala mai. Ua huki ʻia kahi a mākala o kona kua, kahi ʻololonā, ʻo ia kahi ʻōlelo. Huki ʻino ʻia. No laila, na kāua e kamaʻilio hiki iā ia ke hoʻomaha iki. Hoʻomaha iki, ʻae. A, a ua hoʻoholo ke aupuni e hāʻawi i ka mana iā OHA, ʻaʻole anei? Oh, ʻae, iā OHA. Ka, akā, ʻAʻole, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau, mm. Well, he aha kou manaʻo ponoʻī? ʻEā, ʻAʻole wau hole. ʻAʻole. A eia ʻoe ma ʻaneʻi ma nā kūlana ʻelua. Hoʻokahi ma ke ʻano he ʻelele no ka lāhui e wehewehe mai i ke ʻano o ka lāhui Hawaiʻi. A hoʻokahi ma ke ʻano he wahine, he Hawaiʻi, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi, he wahine he aha lā, e kākoʻo nui ana i ke ʻano o ka Hawaiʻi. ʻIke wau, he manaʻo, he mau manaʻo ikaika hoʻi kou. Ua maikaʻi kēlā. ʻAe, well, ʻaʻole hiki iaʻu ke hilinaʻi iā lākou. ʻAʻole, i kuʻu wahi manaʻo. ʻEā. ʻAʻole hōʻike ʻia, hiki nō, hiki ke hilinaʻi iā lākou. Um, akā, he mea maikaʻi ʻo OHA no ka poʻe Hawaiʻi, no ka mea, a I ka wā ma mua, ʻaʻohe keʻena e mālama i ka poʻe Hawaiʻi. ʻAe, ʻaʻohe mana. ʻAe, koe ka DHHL, um, ʻEā. Hawaiian Home Lands. ʻEā. Akā, ʻano ʻokoʻa ko lā, ko lākou kūlana. ʻEā, a kuleana kekahi ʻokoʻa nā mea e hana ai. Mm. ʻEā. No maikaʻi ke ke kū ʻana o oha, eia naʻe ʻaʻole paha i ulu a he aha lā, kūpono i kēia manawa. ʻAe. Ua ua hāʻawi wale lākou i ka ʻāina no ke kālā. A ho hoʻāʻo lākou e hōʻike nā kanaka aʻe he mea maikaʻi kēia. Akā na, inā he Hawaiʻi ʻoe, ʻAʻole ʻoe i noʻonoʻo e pili ana ka ʻāina? ʻOi aku ka waiwai o ke kālā ma mua o ka ʻāina? ʻAʻole paha. ʻAʻole loa i kuʻu manaʻo. ʻAʻole pēlā ka manaʻo o ka hapanui, ʻo ia paha. Well, inā noi, inā nīnau aku ʻoe i nā kanaka i noho ma ke kahakai, he aha kā lākou manaʻo? Pū nō me ka poʻe e noho ana, e noho nei ma ka ʻāina hoʻopulapula. ʻAe. He aha ka waiwai, he aha ka mea makamae? ʻAe. Hoʻolilo wale aku ke kālā, he mea hoʻolilo wale. ʻAe. Inā, ʻae, inā ʻaʻole ʻoe ʻike ka hana um, o oha, a i kekahi mau makahiki aku nei, ua hoʻāʻo lākou e, e hoʻolaha i kā lākou manaʻo no, no ka ea o ka poʻe Hawaiʻi. Akā ʻaʻole hiki iā lākou ke komo i kēlā kūlana. No ka mea, he keʻena lākou ma lalo o ke aupuni. He māhele hoʻi lākou o ke aupuni. ʻAe. So. ʻO ia kahi mea aʻu i lohe ai, he wahi, he wahi mea, ʻaʻole na ka Hawaiʻi i hoʻokumu iā oha. ʻAe. Na ke aupuni i hoʻokumu. ʻAe. No laila, ʻano ʻokoʻa paha. Yeah. Yeah. Lohe. Lohe wau i nā kalaka. ʻAe. He aha lā? He, he wahi technical question hoʻi kēia. E hauʻoli, hiki iā ʻoe ke hoʻolohe? Huikau wau i ka hoʻolohe ʻana no ka mea aia nā kalaka ma loko o laila. ʻOi aku ke kani ma laila ma mua o ke kani o loko o ka lumi nei. ʻAno. ʻAʻohe kēia manawa. Noho wale ʻoe, hauʻoli a hoʻolohe ʻoe. Yeah, ma, ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe o kēia paia aia kekahi um, lēkiō, and um, kahi manawa aia kekahi leo ʻē aʻe ma kēlā lēkiō. Oh, ʻo ia paha ko kāua i lohe ai. ʻO ia ke keʻena o ke kanaka um, mālama, ke kanaka kahu mālama. Oh. Mm-hmm. So, Mahalo. Lohe mai kēlā mau leo ʻokoʻa. Yeah, mea ʻole. Manaʻolana wau hiki iā ʻoukou ke lohe mai iā māua nei, e, o iā mākou ʻekolu. Yeah. Um, uh, mamake, he aha lā ke mele? Mamake wau e, e, he aha lā, segue aku, e hoʻohili aku i kēia mea. Um, mai ka wā kahiko loa a hiki mai i ka hoʻohuli ʻana i ke aupuni o Liliʻuokalani, he mea nui ka mana, ka mana aupuni, ʻo ia kahi pahuhopu o nā aliʻi, a he aha lā e, e kākoʻo aku, kākoʻo mai, kaua aku, kaua mai kekahi manawa e loaʻa kēlā mana, kēlā aupuni no lākou. A kākoʻo me ke kino, me ka manaʻo, me ka hana. He mea nui nō. A i kēia pō ua koho ʻia kahi mele no ka wā ma mua i ka, ka, ke kolu, ka lua o ke kolu paha o nā hoʻāʻo ʻana e, e hopu i ka mana o ke aupuni. Ua hoʻāʻo ʻia e ka poʻe o waho e hopu mai. A ʻo kēia mele, ʻo ia hoʻi ʻo ka Māmaka Kaua. Na Palani Vaughn hoʻi i haku. Mahalo e Palani, manaʻolana wau aia ʻoe e hoʻolohe nei. Uh, ʻo kēlā ke ʻano o kēia, kēia hui, o ka lāhui Hawaiʻi, e, he aha lā, loaʻa hou mai kahi mana no ka poʻe Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe, ʻae. Makemake mākou e, e mālama i ka māhele no ka ʻāina hoʻopulapula. A he hana nui kā Mililani Trust, ʻo ia, ʻo ia kā mākou um, kiaʻāina i kēia manawa. Ke hoʻomākaukau nei mākou i kekahi koho palota, palota ʻae i kēia makahiki aʻe. ʻO ia. ʻAe. Um, ʻo ia kahi mea, ʻaʻole paha i wehewehe pono ʻia, ua hoʻokumu ʻia ke aupuni hou e ʻoukou, ʻeā? I wahi hōʻike, hiki i ka Hawaiʻi ke hoʻokumu i aupuni no lākou, me ka mana ʻole paha i kēia manawa, eia naʻe me ka lōkahi a me kahi he aha lā, kākoʻo ʻana mai o ka poʻe he nui, 9,000 i kēia manawa. A i kēia mua aku, hoʻomau aku a koho. ma, mai loko mai o kēlā huina i ka poʻe alakaʻi. Eia kahi mea aʻu i lohe ai, he mea ʻokoʻa loa ka ʻāpono a ka hōʻole ʻana o ka manaʻo o haʻi a me ke koho ʻana, ka hoʻokumu ʻana i kou manaʻo ponoʻī. ʻAe. And ʻo ia, like me oha, inā ʻaʻole na ka Hawaiʻi i hoʻokumu, he mea ʻole ka ʻāpono, ka hoʻāpono, ka hōʻole ʻana. Inā mamake e hōʻike mai i ka mana maoli, ka, ka, ka hiki, ka ʻae ʻana i ka Hawaiʻi e hoʻoholo i ko lākou pono, well, pono lākou e hoʻokumu i ko lākou manaʻo ponoʻī. ʻEā. No laila, he wahi a pahuhopu kēlā na, na ʻoukou, oh, na ka poʻe lālā o kēia lāhui Hawaiʻi e koho no lākou iho, e hoʻokumu i ka manaʻo o lākou iho, ʻaʻole e hahai i ka manaʻo o haʻi. ʻAe, ʻo ia nō. He mau manaʻo koʻu, you know, a hiki inā hana ʻoukou i koʻu makemake e maikaʻi ana ka hopena, eia naʻe, noʻu kēlā manaʻo. ʻAʻole ke. Ka mea nui kekahi e hoʻokō i ke koho. Hiki ke koho wale. Akā naʻe, inā noho wale ʻoe ma ka ʻaoʻao, ʻaʻole ʻoe e hana. ʻAʻole hiki ke hoʻokino ʻia ka mea i koho ʻia. ʻAʻole waiwai kēlā. Ua he hōʻike kēlā o ka nui o ka mana. Inā ʻaʻohe mana, ʻaʻole hiki ke hoʻokō ʻia ka makemake. ʻAʻole hiki ke hoʻokumu ʻia nā manaʻo. No ke kūkulu nei o ka lāhui Hawaiʻi i kahi aupuni, a e hoʻokino ana lākou i kēlā mau mea. No laila, koho ʻia ke kiaʻāina. Ke kiaʻāina, ka lukanela, a me ka puʻukū, a me ke kākāʻōlelo, ʻo ia ka mea ma, ma luna. ʻO ia nā alakaʻi. Nā alakaʻi. And, um, aia e 30 kūmākolu mau moku ma nā mokupuni a pau. ʻEā. Um, ma Hawaiʻi aia ʻewalu, ma Maui aia ʻewalu, ma Molokaʻi aia e ʻeono paha, a ma Honolulu nei ʻEā. aia ʻehā. Ma Honolulu nei? Ma Honolulu nei. Pehea ʻo Oʻahu? Um, oh, ma Oʻahu i kala mai. Oh, kala, well, kekahi manawa, he ʻokoʻa hoʻi. ʻAe, ʻokoʻa loa i kala mai. He nīnau kaʻu, he aha ka luk, lukanoa? Lukanela. Lukanela. ʻO ia, ʻo ia ke. Ma lalo o ke kenelala. Lieutenant Governor hoʻi. He hope kiaʻāina kekahi. Hope kiaʻāina, ʻae. Ka manaʻo, ʻo ia ka manaʻo. Kamaʻāina ʻoe i kēlā. ʻAʻole nui nā kānaka e ʻōlelo Hawaiʻi i ka lāhui Hawaiʻi. ʻAʻole i hōʻike ʻia paha, ʻaʻole hōʻike. Ua i kēia mua aku paha. ʻAʻole nui kākou ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. Nā pua kākaʻikahi o ka ʻāina nei, eia naʻe, ke ulu nei a ke māhuahua nei, ʻeā. ʻAe. A ke hau aʻe, ke, ke ao nei ʻo, ʻo Mililani e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻo Mililani, maikaʻi, kākoʻo nui hoʻi. No ka mea, e nui ana ka ʻike, e nui ana ka mana, a he kūpono no ka poʻe alakaʻi. ʻAe, ke aʻo nei ʻo ia ma lalo o Puanani Kanahele. Ah, okay. Ke, ma kekahi ʻaoʻao aʻe, ʻaʻole no ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā. Ka. Kūpono, kūpono hoʻi kēlā. A he poʻe, he aha lā, he poʻe alakaʻi lākou no ka poʻe ʻē aʻe. Ke nānā mai ka poʻe ʻē aʻe iā lākou a ʻike lākou ke hoʻāʻo nui nei lākou e aʻo, e ʻapo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e hahai ana, e ʻike ana, ʻae, he hana nui ia. He mau makahiki paha ka hana, eia naʻe ua kūpono ka loaʻa i ka hana. ʻAe. A Pehea lā, e pili ana i kēlā mele, hiki paha? Ua lawa anei ka manawa no kēia wahi mele a Palani? ʻAe, hiki nō. ʻO kēia? Pehea, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i ka manaʻo o kēia mele? He mele kūpono no kēia hola, ʻeā? ʻAe, ʻo Ka Māmaka Kaua ka inoa o ke mele, and ʻo kēia ke mele e hoʻohanohano ana i ka poʻe kiaʻi no Kalākaua i ka wā i i He aha lā, hoʻāʻo ʻia ai kēlā hana kipi, a ua, ua hoʻokumu ʻia kēlā, kēlā hana e kekahi Hawaiʻi. Eia naʻe, ua, um, he aha lā, u, ua hoʻāʻo ʻo ia ma ke ʻano o waho e hopu wale i ka manu o ke aupuni, a he mea kēia e, e. hoʻohanohano i ka poʻe i kiaʻi a hoʻomau i ka ka ke aupuni. Ua lā kūʻē, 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 ka māmaka kaua hanohano kūʻē. Ua lā kūʻē, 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 ka māmaka kaua loea like kūʻē, kūʻē, kūʻē. Ka māmaka kaua, loea like koa, Kīpūlani, ka māmaka kaua, ka māmaka kaua, kūpaʻa ma hope, kūpaʻa ma hope o ka ʻāina. Ua lā kūʻē, kūʻē. Ka pūkaua koa, ua wili koki i hoʻolelo pa ka poa e nā koa loea iki, ka māmaka kaua i hoʻoikaika hoʻi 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 i nā pono o ka lā ka loea iki kūʻē kūʻē ua lā kūʻē māmaka kaua Kīpūlani loea iki koa kūpaʻa ma hope o ka ʻāina aloha ʻāina hoʻi ē. Ka māmaka kaua he nā pālule ʻula ma loko o ka pā alialiʻi ʻIolani Ka māmaka kaua i pae ʻole kūʻē i ka ʻenemi o ka pōʻi i ke aupuni hoʻohuli Ka māmaka kaua ʻoiai ua pō kūʻē i ka ʻenemi ka lāhui o Hawaiʻi Ka māmaka kaua ʻaʻole pōina ʻia ʻaʻole pōina ʻia o lāhui ʻole Aloha no nā loea like e ua lā kūʻē kaua Kīpūlani loea like koa Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Aloha ʻāina hoʻi ē Ua lā kūʻē kaua Kīpūlani loea like koa Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Aloha ʻāina hoʻi ē Aloha ʻāina hoʻi ē Ua lā kūʻē, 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 ka māmaka kaua hanohano kūʻē. Ua lā kūʻē, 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 ka māmaka kaua loea like kūʻē, kūʻē, kūʻē. Ua lā kūʻē, kūʻē. He mele hoʻi e hoʻohanohano ana iā Wili Koki i kona kākoʻo ʻana iā Kalākaua no kēlā, kēlā hana a ka Hawaiian League, kēlā mea i nāna i, i hoʻokumu i ka, he aha, ke kumu kānāwai wēlau pū, ʻo ia hoʻi ka Bayonet Constitution. ʻO ia. A hoʻāʻo nui ʻo, ʻo Wili Koki e hoʻohuli hoʻi i kēlā ʻano hana ʻino i ke, ke aupuni mōʻī. ʻEā, a kani ka hapalua hola? A no laila kēia ka manawa kūpono e Mahalo aku i ka poʻe kākoʻo kālā, ʻo ia hoʻi ʻo Grace Pacific Construction, a a kēia ka hapalua o ka hola. No laila, e ʻAnakē, hola ʻehia kēia? Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Kaulana nā pua o Hawaiʻi Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Hiki mai ka ʻelele o ka loko ʻino Palapala ʻānunu me ka pākā. Pane mai Hawaiʻi moku o Keawe Kōkua nā hono aʻo Piʻilani Kākoʻo mai Kauaʻi o Mano. laʻa o ke kanaka. ʻAʻole mākou aʻe minamina i ka puʻu kālā o ke aupuni. Ua lawa mākou i ka pōhaku, i ka ʻai kamahaʻo o ka ʻāina. Ma hope mākou o Liliʻulani, a loaʻa i ka pono o ka ʻāina. Haʻina ʻia mai ana ka puana, ka poʻe i aloha o ka ʻāina. Ma hope mākou o Liliʻulani, a loaʻa i ka pono o ka ʻāina. Haʻina ʻia mai ana ka puana, ka poʻe i aloha o ka ʻāina. Ka poʻe i aloha, ka poʻe i aloha, ka poʻe i aloha o ka ʻāina. ʻAe, he mele kūpono hou kēlā, ʻo ia hoʻi ka mele ʻai pōhaku Ke ʻAlohi ka inoa o kēlā hui mele. ʻAe. Kamaʻāina kākou iā. ʻAe, me ko kākou hoa, ʻo ia hoʻi ʻo Iokepa De Santos. ʻAuhea ʻoe e Iokepa. ʻAuhea lā ʻoe. Aʻo ʻia kou. Mea maʻamau nāna hoʻi e pane i ke kelepona ma ʻaneʻi. Haʻo nui māua iā ʻoe. ʻAe. Eia naʻe, ua kelepona iho nei kahi hoa maikaʻi o Ka Leo Hawaiʻi mai nā makahiki aku nei, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAnalū Bob. A hauʻoli au e lohe hou i kona leo. A ua lohe, ua lohe wau e kono ʻia ʻo ia. ʻAe. Kono ʻia nō. Ua noi wau iā ia e hele mai ma ke ʻano he hoa kipa, a ua ʻae koke ʻo ia. No laila, kēia, pehea lā, kēia pule aʻe a ia pule aku paha. Kelepona wau iā ʻoe, ʻAnalū, a he, naʻu hoʻi e hele kiʻi iā ʻoe. ʻAe, mahalo. Oh, ʻAe, mahalo hoʻi ke kelepona ʻana mai. ʻAe. A, hoʻi nō kākou kamaʻilio me kēia wahine, kēia wahine waiwai loa kēia. A kuʻu wahi punahele a e nele loa ana wau kēia makahiki aʻe. E hakahaka wale ana kou noho eia naʻe e neʻe mai ana ʻo Lopeka i ko kāua keʻena. No ka mea, ʻaʻole lawa nā keʻena no ka poʻe kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma Mānoa. ʻIke ʻia. Nele ka, na mākou. Yeah, noho pālua, pākolu paha mākou. Nui nā, nui nā haumāna e makemake e komo i ka papa. ʻAe. ʻAe, nui. Nui. Nui nā haumāna kēia manawa. Ke kali nei. ʻEā, he mau haneli, a no kēia kau aʻe, 450, 500 paha, nui ʻino. Nui ʻino, oh, mahalo, maikaʻi. Maikaʻi. Ke ulu nei ka hoi. ʻO ia. ʻEā. No, um, he aha? He, he mau nīnau kāu e hauʻoli pili ana i kēia hui o Ka Lāhui Hawaiʻi? ʻAno kamaʻāina wau i kēia manawa. Ua kamaʻāina wau i kēia maka ma mua ua hana wau i ke keʻena o um, Hawaiian Studies ʻAe. ma ke kula nui. A ua komo pū māua kāua i ka papa education. ʻAe. A lilo ʻolua i kumu. ʻAe. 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 A ʻo māua nō nā haumāna Hawaiʻi wale nō. ʻAe. Ma loko o kēlā papa, ʻeā? ʻAe. So ua kākaʻikahi a ua um, Pili. Ua pili nō, ʻae, ua pili nō māua. A ua maikaʻi a holomua nō kēia manawa. ʻAe. He mau kumu nō kāua, ʻeā? ʻAe. Well, he kumu wau no laila he mau nīnau kaʻu e pili ana i kona hana, ka, ke aʻo ʻana and um, Oh, ke ʻo. Hauʻoli nō hoʻi au ua hoʻolaha ʻia ma mua ma ka hoʻomaka o kēia um, papahana e lilo ana ʻoe i kumu ma Paia Maui Ma ʻea. Paia, ʻae. A papa ʻelua, ʻekolu, ʻeā? ʻAe. Oh, maikaʻi. Um, hauʻoli wau no ka mea ʻaʻole kēlā ka papa māla aʻo and Koʻu manaʻo he paʻakikī nō ka papa mālaaʻo i koʻu manaʻo no ka mea, kekahi o nā haumāna i komo i loko o kēlā papa ʻaʻohe, you know, ʻaʻole hiki. ʻAe, ʻaʻole hiki. ʻōlelo i ka ʻōlelo makuahine. And so pono nō ʻoe e e aʻo mai kinohi. Aʻo mai kinohi a kumu i ka ʻōlelo. ʻAe, e haʻalulu nā keiki no ka papa mālaaʻo. Nā mea maʻamau ke kumu. He hana nui kēlā. ʻAe. Oh, hoʻomaikaʻi wau i nā kumu papa māla, ma ka papa mālaaʻo. ʻAe. Oh. ʻO wai ke kumu um, papa mālaaʻo ma Paia? Oh, Lehua Vincent. Oh, kamaʻāina wau. ʻAe. Oh, A ʻo Keiki Kawaiʻaeʻa ka, ke kumu aʻe. Maikaʻi. ʻEu lāua. ʻAe. ʻAe, ua hele mākou i Leo Ola. ʻAe, wehewehe mai ʻoe ke ʻoluʻolu e haʻi mai ʻoe kēia hana ʻo Leo Ola. Oh, ua lohe wau a pili ana kēia Leo Ola o kēia makahiki e wehewehe mai ʻoe. Oh, ua, ua maikaʻi loa. Ua hele mākou i Kauaʻi a noho ma Naue no ʻelua mau pō. Maikaʻi nā kumu ʻo Pila a me Kauanoe. Um, a ʻaʻole maikaʻi loa koʻu ʻōlelo ʻana ke hoʻāʻo nei au e hoʻonui i ko um, mau huaʻōlelo pēlā aku. ʻAe. ʻO ia ke, ka mea nui eh, no kēia papahana Leo Ola. A ka mea nui, ua hele ʻo ʻAnakala Iokepa me mākou a ʻo Aunty Rachel Mahuiki. Oh. Ua kamaʻāina ʻo Aunty Rachel, he, he kupa ʻo ia no kēlā ʻāina. Oh, ma Kauaʻi. ʻAe. ʻO Naue. Um, Kēlā. Ma Haʻena. Haʻena, Kauaʻi. ʻAe. Um, a ua haʻi ma, moʻolelo ʻo ia iā mākou e pili ana iā Makana. Oh, he wahi kēlā, He wahi hoihoi, he, he, Oh, he mauna, ʻaʻole he mauna, he kuahiwi paha, a pon, i ka wā ma mua, ua piʻi nā kānaka i kēlā kuahiwi a kīloi i nā ʻoahi. Nā uahi? ʻOahi, ʻae. Um, no, na ka, no ka hele ʻana o nā aliʻi i kēlā wahi. Ah. E like me ka fireworks i laila. E, e, e. Maikaʻi loa. Hoihoi nō. ʻAe. A he mea i, um, He hōʻailona paha kēlā, ke ahi ka uahi? ʻAe. Kīloi ka uahi. ʻAe, no, no ke aliʻi. No ke aliʻi. ʻAe, he hōʻike, he hōʻike. Kiʻekiʻe, hoʻokiʻekiʻe. Hoʻokiʻekiʻe, ʻae. A pehea, ua, ua lohe wau, kekahi, ua haʻi mai kekahi kumu kula kaiapuni, ʻAe. ua pono nō hoʻi ʻoukou e hele ma kekahi moku, a ma waho o kēlā ʻai, ka, nā pali, yeah, kēlā ʻae kai, a ua pono nō ʻoukou e holo kai i loko. A ʻauʻau kai. Ua ʻaʻole ʻauʻau kai. Ua hele mākou i Miloliʻi. A, Miloliʻi, Kauaʻi. Kauaʻi, ʻae, ʻaʻole ma Kona. A, ʻokoʻa ka nani o, o ka Miloliʻi o ma Kauaʻi. A, kokoke nō i Polihale. A, ʻano maloʻo ea kēlā ʻaoʻao o ka ʻāina. ʻAe, maloʻo a, a wela loa. ʻAe, maopopo kēia. Wela loa. Kēlā kau wela aku nei, ua hele wau me koʻu ʻohana, kaʻu mau keiki me kaʻu wahine, ua hele mākou i Kauaʻi and ua hele mua, ke, kēia ka manawa mua loa i kēlā ʻaoʻao o Polihale, ua pūʻiwa i ka maloʻo o kēlā ʻāina, ua manaʻo, oh, he kahakai nani nō paha, Mālie paha ke kai, ʻaʻole kā. Oh, ʻae, pololei, ua wela loa kēlā ʻāina ʻo Polihale. A, ʻo wai kēia he? ʻO Nohea. Nohea. Mamake. Wale. Nohea. ʻAe. Oh, ʻO wai kamaʻāina mamake ʻoe kēia. a kamaʻilio. ʻEā. Um, kēia manawa, kēia kau wela, aia kaʻu mau keiki i kēia, um, uh, mea, he. Waiahole. He papahana Kula, kai, ke kula kau wela paha. ʻAno kula ma Waiahole, ʻae, pololei ʻo ia. He kumu ʻo ia i laila. He kumu ʻo ia ma nā wahi he nui, ʻeā. ʻAe. ʻAuē. A, ua ʻoki ʻia. ʻAʻole. Eia hou. Aloha. Aloha, Pokia. A, ua, ua hoʻolele wau iā ʻoe ka lewa. ʻAe, ua ʻoki ka laina. Kala mai. ʻAʻole wau akamai i kēia hana. ʻEā. Eia naʻe, eia. Mahalo nui. Eia ʻo Malia, kala mai. Ei, kuʻu hoa. ʻAe. Aloha mai, Teacher, pehea ʻoe? Maikaʻi, ʻaʻole wau lohe iā ʻoe no ka manawa lōʻihi. ʻAe, ʻaʻole wau i lohe i kou leo kekahi. Oh, hoihoi kou manaʻo no ka lāhui. ʻO koʻu manaʻo, ʻano haʻalulu ʻoe ma ka lekiō, ma ka, ma ka pahu hoʻolele leo. ʻAe, ʻaʻole wau maʻa i kēia ʻano. Maʻa wau i kū ma mua o nā kanaka. ʻAʻole pilikia. Maikaʻi. Maikaʻi, pehea nā haumāna ma ke kulanui? Maikaʻi. Maikaʻi nō. Hiki paha iā ʻoukou ʻo Makeʻe pono e hele mai. Oh, i kekahi manawa, mamake nui ʻo Makeʻe e hui pū me Hauʻoli i laila. ʻAe. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Hoihoi no ka mea i kēia pō ua hoʻolohe wau i ka um, pahu leo, a pahu hoʻolele leo. A ua lohe wau i kou leo. Hoihoi loa. E, ʻakahi nō wau a ʻike i ka Pōʻalima e hele ana wau. So, āhea ʻoe haʻalele ai i Molokaʻi? No, i Maui. I ʻAukake. I ʻAukake. ʻAe. Oh, ma mua o pēlā, pono e hui pū kāua, ʻae? ʻAe. Hui pū a pāʻina kākou. ʻAe, pāʻina kākou. ʻAe? ʻAe. Maikaʻi, ua hele ʻoe i Maui mai poina kou kuleana no ka lāhui a me ko kākou Oh, nui ka hana. Nui ka hana. ʻIke ʻoe. ʻAe, mālama pono iā ʻoe. Mahalo piha iā ʻoe. ʻAe. A hui hou. A hui hou. Aloha nō. Oh, maikaʻi. He kumu ʻo ia kēia manawa kekahi, ʻeā? ʻAe. No Healani Wallace, no Kahana mai ʻo ia. ʻEā, kona ʻohana akā, he. Noho ma Maunalaha kekahi. ʻAe. Ma kekahi manawa. A he kumu ʻo ia i kekahi mau wahi. Manaʻo au, aʻo ʻo ia i ka papa ma Kahana, aʻo ʻo ia ma Kaimukī. ʻAe, i ka pō. ʻO ia. He mau wahi. Ua aʻo ʻo ia ma ke kulanui and aʻo ʻo ia ma Waiāhole. He wahine paʻahana ʻo ia. ʻO ia ke ʻano. ʻO ia ke ʻano o nā Hawaiʻi. Pololei. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. So pehea, mākaukau paha ʻoe no kēia hana ma Paia? Oh, ke hoʻomākaukau nei. Nā haʻawina. ʻAe, nā haʻawina. Akā pono wau e ʻimi hale. Inā aia ʻoe ma Maui i kēia manawa, a loaʻa kahi hale maikaʻi loa no kahi kumu no kēia hana koʻikoʻi. A ʻano emi. ʻAno emi, no ka mea ʻilihune ka poʻe kumu. Ke ʻoluʻolu, e kelepona mai i kekahi o mākou a ʻōlelo, no ka mea, ke ʻimi nei ʻo Malia i kona hale ma laila. Well, kēia manawa maopopo iaʻu, he ʻohana koʻu ma Maui ma Kihei, so aia and I nui nō nā hale. Aia paha. So no laila, mai ʻimi. Kamaʻilio kāua ma hope o kēia papahana. Okay, nui nā kanaka i kōkua mai iaʻu. Ke Nui ʻimi nō. nei kekahi kanaka naʻu i i ka hale. Inā ʻike ʻoe i kahi kāne. E ʻimi iaʻu kekahi, ʻae. E honu mai. Hele kāua i Maui. Ala o ka lauaʻe. Wehewehe mai ʻoe Puke, ma mua o kēia papahana, a ua komo kēia, kēia wahine nei i kekahi lole me ka lauaʻe kekahi, he aha kēlā, he kiʻi. ʻO ia ka lau. Ka lau. Ka lau, ʻo ia ka ʻōlelo no pattern or Oh, ka lau. mea, yeah. Ka lau, ka lauaʻe. Yeah. A ua ʻōlelo mai ʻo Puakea. Ua, ua, nāu i ʻōlelo mua, ua aloha aku ʻo Hauʻoli iā Malia me ka ʻōlelo, E ka wahine lauaʻe, aloha nō. Ua nīnau wau iā ia, ua ʻike anei ʻoe i ka manaʻo o ka ipo lauaʻe? Me ka manaʻo, he ipo ʻoluʻolu loa, he ipo e mālama maikaʻi mai ana iā ʻoe a pēlā aku. ʻŌlelo mai ʻo Malia, ʻO ia nō wau! ʻO ia hoʻi kēia. Pololei. And e kāna ʻōlelo, E, ʻimi mai iaʻu. ʻImi a i ʻole ʻimi hana. Akahele ka mau ʻōlelo. No laila, pehea, ua hele mua ʻoe i kēia kula o Paia, ua ʻike anei ʻoe ʻAe, ua hele wau i. nā haumāna a. ʻAe, ua hele wau i Ianuali a nānā i nā kumu a ka papa. He maikaʻi. ʻOluʻolu ma Paia. ʻAʻole wela. ʻO ia ka mea nui. Ua nīnau anei ʻoe he aha ka manaʻo o kēlā inoa ʻāina ʻo Paia? ʻAʻole. A ke, ke hele aku ʻoe i laila, hiki anei iā ʻoe ke ʻimi a haʻi mai iā māua nei? Hiki nō. Hoihoi wau, ʻeā, e ʻike, he aha ka manaʻo? ʻAe, ʻaʻole wehewehe ʻia ma ka puke. ʻAʻole. ʻAʻole. Nui nā inoa i koe. ʻO kēlā, he wahi puke liʻiliʻi wale nō kēlā. ʻAe. ʻEā. A ma mua, ma mua o koʻu poina ʻana, mamake wau e, e haʻi i nā kānaka i hoihoi i ka lāhui Hawaiʻi. Oh, ʻae, ke ʻoluʻolu. E, e kelepona aku iā, um, iā Kamaka Matthies. A eia kāna helu kelepona. ʻEkolu, ʻehiku, ʻehiku, ʻelima ʻole, ʻehiku ʻewalu. A ʻo ia ke poʻo no ka um, naʻauao no Kona. Oh, e ʻAe. Hoʻoulu hoʻonaʻauao i ka poʻe e pili ana i ke kūʻokoʻa. ʻAe, a e mālama ʻia ana kekahi mau papa a e hōʻike i ka wikiō a haʻiʻōlelo paha ana ʻo, ʻo Mililani a i ʻole Julie, Tra, um, Julie Cachola. E kala mai, Julie. Julie, ʻeā. Inā hoihoi ʻoe i ka hui ʻo Ka Lāhui Hawaiʻi, ʻAe. ʻae, hiki ke, ke hele i kekahi papa a nīnau aku i kāu mau nīnau a kēlā ʻano. ʻAe. ʻEā. A ʻo wai ka inoa o kēia poʻo? ʻO kēia poʻo no ka hoʻonaʻauao? Matt Matisse, ʻo Kaumaka Matisse. Kaumaka, ʻeā. ʻAe. A hiki ke helu hou i kona, kona helu kelepona? ʻAe, hiki nō. ʻEkolu, ʻehiku, ʻehiku, ʻelima, ʻole, ʻehiku, ʻewalu. ʻO ia kona hale. E loaʻa kahi mīkini paha e hoʻopaʻa i kou lima a nāna e kelepona hou mai. ʻAe, a hoʻouna aku paha i kekahi kānāwai, kānāwai nui o ka lāhui Hawaiʻi iā ʻoe. A laila hiki iā ʻoe ke heluhelu a ʻike i ko mākou manaʻo. Inā he manaʻo kou, kelepona aku iā ia a pēlā aku. ʻAe, nāu nō e ʻāpono, nāu nō e hōʻole, aia iā ʻoe. ʻO ia ka manaʻo nui o ka lāhui Hawaiʻi, ʻeā, e, e hāʻawi i ka mana iā ʻoe. Nāu e koho, nāu e hoʻokumu i kou manaʻo. ʻEā, ʻo maikaʻi hoʻi. ʻEā, a he aha hou aʻe? He aha kou makemake? ʻEā. Ua ʻōlelo ʻo Nohelani, mai poina iā ʻoe kou kuleana me kēia lāhui Hawaiʻi. Ke neʻe ʻoe i Maui, mau ana, mau nō, ʻeā, kou. E aha ana, he aha ka kāu hana ke neʻe aku ʻoe i Maui? E ʻokoʻa ana kou kūlana me ka lāhui Hawaiʻi? Well, ua haʻalele wau i ke kūlana poʻo no Kona ma Oʻahu nei. Akā, nui, nui ka hana. Hiki ke kākoʻo a hele a, a hana no ka hoʻonui ʻana i ke kālā, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole uku nā lālā i ke, ka ʻauhau. I I ka lā, i ka lāhui Hawaiʻi. I ke aupuni o ka lāhui. ʻAe. ʻEā. So. No laila, pehea e loaʻa ai ke kālā iā ʻoukou? Kūʻai aku palule tī. Kēlā ʻano. Nā hana hoʻoulu kālā. ʻAe. ʻEā. ʻAe. Hmm. ʻEā. He hana, he hana mau i nā mea Hawaiʻi. Holoi kaʻa. Ua maʻemaʻe koʻu kaʻa a ua ʻai au i ka puaʻa no ka mea nui nā hana ma ke kulanui i kēia manawa no ka hoʻoulu kālā. Oh, ʻae, no ka lani honua. ʻAe, ʻae. Oh, maikaʻi kēlā hana. Makemake wau e hele i kekahi makahiki. ʻAʻole ʻoe i hele ma mua? ʻAʻole. Pono e hoʻomākaukau no kēia hana, ʻeā? ʻAe. Ia mahina aʻe. Kala mai e e Kela, ʻaʻole wau i nīnau mua iā ʻoe, akā pono e hoʻolaha pili ana i ka lani honua. A kēia papahana mālama ʻia hoʻokahi pule ma Puna, ma Ka Lani Honua, ʻo ia ka inoa o kēlā wahi, he, he mau hale hoʻi, he, he kahua no nā ʻano hālāwai like ʻole, a no kēia pule, aia kahi hale no ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Mai ka Lāpule a i ka Lāpule aʻe paha, mālama ʻia nā hana a pau no kēlā pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia kahi poʻe kūpuna, kahi poʻe haumāna hou loa, a ka hapanui he poʻe haumāna o waena. A holo mua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka ʻōlelo mau ʻana. ʻO Ekela Kaniʻaupiʻo ke, ke alakaʻi, a he alakaʻi helu ʻekahi hoʻi ʻo ia. ʻO ia ke kenelala o ka hōʻeu. ʻEā, mahalo e Ekela. E nānā, kani ana ke kelepona. A inā hoihoi kekahi i kēlā papahana, pono paha e kelepona aku iā Ekela, aia ʻo ia ma ke keʻena kuaʻana. ʻAe. Ma ke kulanui. Loaʻa anei iā ʻoe ka helu kelepona? ʻAʻole. Kelepona wale ka ke kahu kelepona o ke kulanui, ʻo ia hoʻi ka operator kulanui, a. ʻEā, ʻeono, ʻewalu, ʻelua, ʻelima, ʻeā. ʻO ia nā helu hope. A, ʻo ia paha. ʻAʻole wau ʻike pono, no laila, pono, kelepona wale i ke kulanui a noi iā Ekela Kaniʻaupiʻo ma ke keʻena ʻo Kuaʻana, ʻeā. And ʻike ʻo ia i nā, nā mea like ʻole e pili ana iā Kalani Honua. Hoihoi hoʻi. Aia ana kahi papahana ma mua iho o Kalani Honua. A e hele ana kekahi o mākou ʻelima ʻeono paha i Kahakuloa Maui. Yeah, ua lohe wau. E noho i ka hale o ʻO Dukelow. Dukelow, ʻae. Dukelow, ʻeā. Aia ʻo Kahele Dukelow i kēia manawa, manaʻolana wau, ke hoʻomaʻemaʻe nei ʻo ia i kēlā wahi no mākou. A he ʻāina nani lua ʻole kēlā. A ua ʻae mai ʻo Oliver Dukelow iā mākou e hoʻohana i kona wahi. No ʻekolu wale nō lā, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, e maikaʻi ana. Mahalo iā Noʻeau Kaholokula nāna i hoʻokumu i kēia papahana. A hiki iaʻu ke lawe he ʻumi paha kanaka, a ua paʻa ʻelima. Inā hoihoi kekahi i ka hele ʻana aku, hiki ke kelepona iaʻu. Aia ana au ma koʻu keʻena i ka lā ʻapōpō, ka helu ʻeiwa, ʻelima, ʻeono. ʻEkolu. ʻAʻole wau kelepona iaʻu iho. He aha kaʻu helu kelepona? ʻEkolu, ʻelima, ʻeono, ʻelua. Oh, mahalo. ʻO ia kaʻu helu kelepona kekahi. So, ʻeiwa, ʻelima, ʻeono, ʻekolu, ʻeono, ʻelima, ʻelua. ʻAʻole. ʻEkolu. ʻElima, ʻeono, ʻelua. Kala mai, huikau kēia. ʻEkolu, ʻelima, ʻae, ʻekolu, ʻelima, ʻeono, ʻelua. ʻAe. Mahalo Hana e ka peʻa. poʻe. Kala mai. Pono nō ʻoe e kākau ʻia ma luna o kou lima e like. ʻAe like me ʻo ia ala. Kākau ʻia ma kona ʻAʻole loa poho wau lima. kelepona iaʻu iho. ʻO ia ka pilikia. ʻAe. A ʻo ia kahi hoʻolaha. Um, he aha hou aʻe? Oh, mamake wau e hoʻolaha e pili ana i kēia pule aʻe. No ka mea, ua kono ʻia ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Waiʻanae, ʻo ia hoʻi ka papa a Kū Kahakalau. Mālama ʻia kēia papa i nā Pōʻalua, a ma ka ʻāina hoʻopulapula ʻo Waiʻanae, aia nō i uka, a manaʻolana wau e hele mai ana kekahi o lākou a kamaʻilio mai a hoʻolauna mai iā lākou iho a kamaʻilio wale. He papa maikaʻi, wahi a kuʻu lohe, he mau kūpuna, a he mau poʻe, he poʻe haumāna hou loa, but inā ʻo Ekela Kaniʻaupiʻo ke kenelala o ka hōʻeu, ʻo Kū Kahakalau ka lukanela. ʻAe, ua kaʻapuni lākou i ka i ka mokupuni o Oʻahu i ka pule aku nei. A laila hele i ka loʻi ma Kānāwai, um, Kānewai. ʻO kēia papa, yeah, pili loa lākou me kēia kumu helu ʻekahi ʻo Kū Kahakalau. Ua hala kekahi o kāna mau haumāna, he, he kupunahine ʻo ia, ua hala ʻo ia ʻelua mau pule aku nei, ʻo Nancy Kahananui kona inoa, ʻoluʻolu ko, ʻo ia, so, minamina. Ua mea mai ʻo Kū, neʻe ana ʻo ia i Waipiʻo ʻeā kēia mahina aʻe. ʻO Honokaʻa paha. Honokaʻa ma Hāmākua. Honokaʻa. ʻO ia me kāna kāne. And ke hoʻomākaukau nei lāua i kēia manawa and ua ʻōlelo ʻo ia, oh, you know, minamina, ua, ua, e haʻo ana ʻo ia i kāna mau haumāna no ka mea, helu ʻekahi kēia papa, mau kūpuna. ʻAe, haʻo ana kākou a pau iā ia. Pono nō kēia, pono kēia kono ma mua o kona haʻalele ʻana. A ua ʻapo wau iā ia, ua, no kēlā poli, i ka poli ʻana o ka lā, i ka Pōʻahā aku nei, ua hele māua ʻo koʻu hoa, ʻo Pila, hele māua i ka heiau ʻo Kūʻīlioloa ma Waiʻanae. ʻEā, a hoihoi loa. He ʻewalu paha kanaka ma laila, a ua kamaʻāina mākou pākahi a pau kekahi i kekahi, a ʻo Kū kekahi o, o mākou. A kamaʻilio wale mākou nānā i ka pouli ʻana o ka lā, ka hoʻi mai ʻana. A laila, ua kamaʻilio māua ʻo Kū pili ana i kona hele ʻana i Hawaiʻi, a ua ʻike wau, oh, he mau pule wale nō i koe, a ʻapo i kēia pua. A laila, ua ʻōlelo wau iā ia, pehea lā kēia pule aʻe, hiki iā ʻoe ke lawe mai i kāu, kāu papa? Ua manaʻo, ua kamaʻilio mākou a kūpono hoʻi ke kono ʻana i nā papa like ʻole, nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, e hele mai a kamaʻilio, a hoʻolauna aku i ka poʻe e hoʻolohe nei. Kēia mua aku. He pono. A pehea, ua hiki ke ʻike me ka maikaʻi? Hiki ke ʻike maikaʻi kēlā Mōlaʻelaʻe hoʻi ka lani ma laila. Ua maikaʻi helu ʻekahi. Ua loaʻa iā ʻoe i kāu peeps. I koʻu hele ʻana i laila, ʻaʻole i loaʻa. ʻAe, ua nele hoʻi a hele nō naʻe māua me ka manaʻo, aia ana paha kahi hoa e hiki ke hana like, a i ʻole, i ka hiki ʻana i laila, ua ʻike māua, aia nui hoʻi nā, nā kāheaka ma laila, hiki paha ke nānā i laila. Akā naʻe, ua hiki mai kahi hoa ʻo Mike Kahikina me kāna wahine ʻo Naomi. A A ua loaʻa nei iā ua loaʻa nā mea koe, ua hāʻawi makana mai hoʻi lāua. Mahalo e Mike a me Naomi. ʻAe, mea nui kēlā, ʻaʻole makemake e makapō. ʻAe. ʻAe, ʻae. A ua lohe anei ʻolua i ka hoʻolaha ma ka ke kelepona? ʻAʻole. GTE, kēlā. Oh, ʻae, ua, ua hiki ke wili i ke kelepona a loaʻa kahi hoʻolaha e pili ana i ka pouli ʻana o ka lā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, he mea maikaʻi. ʻAe. ʻAe. Ua pau paha i kēia manawa. ʻAe, ua pau, akā ua hoʻopaʻa ʻia ma ka ne. ʻAe, pili ana i ka ʻōlelo pau, pono hoʻi kākou e wehewehe mai he, no ke aha lā ʻaʻole hoʻolaha ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi i ka pule aku nei. ʻEā? Ua wehewehe ʻia. Ua wehewehe wau, ʻae. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Ua. Hoʻolaha ʻana o kēlā ʻaha mele o Nā Wāhine o Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe, kala mai hoʻi iā mākou, ʻaʻole mākou i ʻike ʻē o hoʻolaha ʻia, eia naʻe, ʻaʻole hiki ke hoʻolaha, ʻaʻole i ʻike ʻia. A hiki mai ka Pōʻalima, ua ʻōlelo ʻia mai. I kēia mua aku, aia ana kekahi mea me kēlā, kekahi hoʻolaha ʻana o ka ʻaha kīkā hōʻalu, kī hōʻalu, aia ana i ka lā hea? ʻIke wau. Oh, ʻaʻole. Oh. ʻOkoʻa kēia. ʻO kēlā ʻaha kī hōʻalu aia ia ma Hawaiʻi. ʻO I loko kēia. o ka mahina o ʻAukake aia ana kekahi ʻaha mele hou. E kēlā ʻaha kī hōʻalu ma ʻaneʻi, a he Lāpule hoʻi ia, a ua ʻae mākou hiki ke hoʻolaha ʻia ma ko kākou hola. Kala mai hoʻi, a he waiwai hoʻi kēlā pule aku nei, ʻo ia ka ʻaha mele o nā wāhine. ʻAe. Well, he manaʻo kēia, hiki ke hoʻopaʻa ma ka lola, ʻeā, ma mua o kēlā lā paha a hoʻolaha ʻia. Ma hope mai, da. Ma hope, a i ʻole, well, koʻu manaʻo, ka Lāpule ka lā kūpono ia. ʻO ia kuʻu wahi manaʻo, ʻo ia ke kumu. Ua ʻōlelo ʻia hoʻi, hiki iā māua ke hoʻopaʻa a hoʻokani ʻia ma hope o ka ʻaha mele, akā ua manaʻo, oh, ka hola ʻehiku, ʻo ia ka hola, a inā ʻaʻole māua ma ʻaneʻi i kēlā hola, ʻaʻole ʻoukou e, e noho paʻa ana. Um, no laila, ua hoʻopaneʻe wale a hiki kēia pule. Kēia manawa aʻe, A, ʻaʻole wau ʻike he aha ka mea pono e hana ai, pono kāua e hoʻoholo a laila hoʻolaha aku. ʻEā, inā he manaʻo ko ʻoukou, e kelepona wale mai. Kelepona mai, ʻae, ʻae. ʻO ia wale ia. ʻAe, pehea kou manaʻo? Ua hiki aku i ka hopena. ʻEi. ʻAʻohe aʻu manaʻo. He ʻōlelo hope loa paha kāu e. Ma, makemake wau e mahalo iā ʻolua ʻo kēia koʻu, koʻu maka mua, a ua haʻalulu loa wau akā mālie koʻu, Mai haʻalulu. koʻu ʻano i kēia manawa. Mai haʻalulu. He, he wahi, he hana kūpono hoʻi kēia. ʻAe. Ke ʻike ʻoe, ʻeā, just pau wale ka haʻalulu. ʻAe, ʻano maʻa wau e kū ma mua o nā haumāna. ʻAno ʻokoʻa kēia. He mea haʻalulu kēlā noʻu. Kēlā me kēia lā haʻalulu nō. I ke kū ʻana ma mua o nā haumāna. ʻAe. Mahalo. Maikaʻi ua holo mua. Mahalo nui iā ʻoe e Malia. ʻAe, a nui nā kumuhana hoihoi. Mahalo hoʻi i ka hoʻolaha ʻana, pili ana i ka lāhui Hawaiʻi, a pili ana iā ka lāhui Hawaiʻi. No ka mea, ʻo ka lāhui he inoa no kēlā hui. Pono e hoʻokomo i kēlā iā ma mua. Pēlā ʻoe e ʻike ai i ka ʻokoʻa. Hiki ke ʻōlelo akamai a ʻo ua kamaʻāina wau i ka lāhui Hawaiʻi, me ka manaʻo kamaʻāina wau i ka poʻe Hawaiʻi. Kamaʻāina wau iā ka lāhui Hawaiʻi, me ka manaʻo he inoa hui kēlā. ʻEā? Pēlā kākou e, he aha lā, hōʻike ai i ka ʻokoʻa. Mahalo. No laila, mahalo iā ʻoukou i ka hoʻolohe ʻana mai. A hiki i kēia hopena pule aʻe. ʻAe, aloha nō kākou. Aloha nō a hui hou i ka wā kūpono.